Jadi, yako massempajang sunna subuki, nakama pabbangnge, aja mo tasalaiwi iyatu, selesaikan itu. Selesaikan. Iyanna mo sempajang sunna leangnge, de nawedding. Iyako nappai sirakangngi jama nakama pabbangnge, makkeda de udapi ka tabbere pammulanna matu imangnge, salai bawanni tu sempajang sunnata. Aja natapappurai. Nah, jangan diselesaikan. Jadi cukup ko makkeda sirakammi jama, pappisau bani. Massempajang, apalagi ko massempajang sunna tahiyatul masjid mi. Massempajang sunna jenneki. Takko de gaga, kan okko manyameng kajatto. Takko de nirita jangnge. Na to massempajang, kan biasa begitu. Massempajangngi. Beh, nappai sirakangngi jama tappa moni ni. Wah. Iya kupatterui sempajakku iye, de naudapi ka tabbere pammulanna imangnge, tasalai bawanni. Tinggalkan. Aja na tabbere selleng, aja na tatutui, pappisau bani. Iya, jangan diselesaikan. Maga, karena lebih utama mendapati takbir pertamanya imam daripada melaksanakan sholat sunnah. Cuma mega mi tau ita de nalellungi ka tabbere pammulanna imang. Natungka tuli monro jo mammekko purani ka tabbere imangnge nappai tama. Ah, ini tau ro, tau bangkerro iyatu. Sempajang sunna lagi wedding isalai, demi dapi iya ka tabbere pammulanna imangnge, apalagi ko de metto ka jama-jama. Coba. Jadi, sempajang sunna lagi wedding salai. Massempajangngi lagi wedding salai. Apalagi ko de to massempajang. Apalagi makkeda mangajimi. Apalagi makkeda massikkirimi. Apalagi ko mappelomi, au. Itu jadi begitu. Ini yang pokok sebenarnya kita anukan bahwa itu lebih utama mendapati takbir pertamanya imam. Pa itu takbiratul ihram e, ko yulle dapi, barakka loppo iyatu. 40 hari saja tau itu mannennungeng, makanya jamaah tabligh itu ada khurujnya 40 hari, ada khurujnya 3 hari. Jadi magi nengka to pitungngesso. Magi na 40 essona, apa iya nengka tau toli macciomukko ko imangnge 40 essona sempajang, 40 essona, dalam lima waktu itu, tuli maccio ko imangnge de nengka nassebbo, maka malomoni matteru iyatu najama sempajang. Jadi, iyako meloki malomo tapigau pakkasiwiangnge makkoparo. Sempajang penni, 40 wenninna tapassai le tamoto. Pokokna iyako wani galullui matatta. Ento, tapassai aleta. Iya tulleni, tulle passai aleta, moto massempajang penni 40 mo wenninna, maringan iyatu lao monri. Karena memang kita harus berjuang. Lao massempajang subuh makkoto. Iyako tulle pannennungeng sempajang subuh e 40 subuh, insya Allah. Dimudahkan itu. Kemudian, rewaki pe mallokonna ibu rumah tangga e. Jadi, untuk ibu-ibu, sitongenna engka memang totu aturan. Ada aturan itu di dalam rumah tangga, termasuk sunnah. Istilahnya tania makkeda wajib, sunnah mi hukumna. Tapi itu ada berkahnya, keberkahnya. Di, saya sering sampaikan itu, memang engka gaga tu najama Nabitta, dan itu menjadi sunnah selamanya. Yang paling sering itu Rasulullah lakukan adalah sisa makanannya dimakan oleh istrinya. Jadi, istilahku ya sederhana, makkeda sesanna Nabitta itu barakka, itu sederhana. Istrinya itu kan wae pellana Nabitta, kupinna Nabitta, dia minum sisanya. Sampai-sampai kan ada hadis itu yang Aisyah nappa nisseng makkeda tania pe golla utari kopinna Nabitta na, nainung mani sesanna Nabitta to. Kanang kana kibua wae pella Aisyah, na tania golla kessi natari pajjemi. Iye, pajje natari tapi kade nissengngi. Sehingga Nabi meminum kahwa, kopinya itu dia minum. Nappa benena marenge, maddenge millau makkeda de sesanga aja tapuraiwi. Nabi mengatakan, "Tidak, saya tidak sisa, saya mau minum semua ini." Nasaba nissengngi Nabitta makkeda salai ro batena, de ro kasi nattungkai. Karena Nabi tidak ingin kalau dia rasakan, makkeda tania golla, Nabi mau habisi, tapi nasittaiwi. Nasittaiwi Nabitta, nappa natutu pa, limanna napake tutu iyaro kacana Nabitta, nappa nagetteng, nainung, tappa napporakang apa? Pejje. Bayangkangngi ku dua siru pejje nasi kaca. Itu, bayangkanni. Nah, jadi memang dari situ ketahuan. Tapi Nabitta itu dia minum tidak pernah, de nengka naberubah raut mukana. Jadi makkiro, jadi makanya sebenarnya itu barakka begitu. Ternyata engka ko kitta, narampe tau panrita, makkeda iya ko engka, tapi de nasalamana, Bu. Iya wita penjelasanna gurutta, Jumat pertama, subuh Jumat pertama setiap bulan, bulan Hijriah. Jadi ko Jumat pammulangi, misalnya Jumat pertama bulan Muharram, Jumat pertama bulan Zulhijjah, Jumat pertama bulan Zulqa'dah. Itu jadi setiap Jumat pertama setiap bulan Hijriah, itu subuh Jumatnya, yala iyaro sesanna lakkaitta ninung. Jadi de nasalamanya. Ko menurut penjelasanna. Jadi setiap subuh Jumat pertama setiap bulan. Misalnya bulan Zulhijjah, Jumat pertama subuh ya kibarewe pella. Tapi di dalam kitab itu ada doanya. Ibacangi inna anzalnahu. Inna anzalnahu ku igarui. Igarui to, igarui pella mengikuti arah tawaf, nappa yattodokangi ro siru ko tengngana. Nibaca inna anzalnahu. Iya pa niyakka iyaro siru ko paje macenne iyaro wae. Jadi itu caranya. Kemudian yalengngi lakkaitta ninungi sesanna, kemudian kita minum baru membaca surah Al-Kautsar. Inna a'taina. Makkedai penjelasanna koro to panritae, degaga makkunrai lai ceraikan okko lakkainna, ko iya tu naamalkan. Nah, itu. Tapi tingerangi hanya subuh Jumat pertama setiap bulan. Jadi inna anzalnahu ibaca, tapi diaduk mengikuti arah tawaf. Igarui mengikuti arah tawaf. Jadi nappa yattettukeng iyaro sinru'e, ko maccenne wae, iya pa niyakka iyaro sinru'e, ko paje maccenne iyaro wae. Kan igaru kopie to, igaru tengnge, karena ada gulanya, itu diaduk mengikuti arah tawaf, berlawanan dengan arah jarum jam istilahnya. Nappa yattettukeng ibacangi inna anzalnahu. Selesai pi maccenne, nappa yakka menre siru'e. Iyaro ipake maggaru. Kemudian yalengngi lakkaitta ninungi sesanna, kita baca surah Al-Kautsar baru kita minum. Inna a'taina. Degaga tau iceraikan, tidak ada yang diceraikan oleh suaminya yang mengamalkan itu. Makanya di arone ko meki amang, tacappuri kopitta ko subuh Juma'i. Kalau mau aman. Itu amalan. Kemudian yang sering juga Nabi lakukan adalah mandi bersama dengan keluarganya, mandi dengan istrinya bersamaan. Sehingga Aisyah itu tahu betul tata cara mandi junubnya Rasulullah karena sering mandi bersama Nabi. Tapi upasang ya, yaitu dio junnu e dua rupa. Dua rupa, memang dua hadis. Engka majjenne sempurna, engka to de. Jadi engka tu majjenne sebelum mandi berwudu. Hanya mengusap kepala sampai telinga, tidak mencuci kedua kaki. Tapi iya ko de tabissai ajeta ko majjenne ki pamulang, pada saat mandi, de niyakka ajewe pole ko lantai. Menempel di lantai. Wedding yakka, amputu e mi yakka i monri, tapi menempel i kariki yolo, atau diangkat di depan, menempel i amputu e monri. Ah, selesai matu dio, nappai bissai ajewe, dena to majjenne. Karena masih bersambung, mualat istilahnya. Tapi pada saat mandi tidak boleh menyentuh kemaluan tanpa pelapis. Kamakiro. Ternyata menurut penjelasan alena pangulutta Sayyidina Ali karamallahu wajhah, mandi junub seperti ini itu hanya dilakukan oleh laki-laki. Iyanaro diujunnu'na roanewe, de' nalettu jenne'na. De' naselesaikangngi jenne'na. Untuk perempuan diselesaikan. Jadi di makkunrai ko diujunnuki, tausahakangngi tapalettu'i jenne'na. Mencuci kedua kaki. Iyo poroanewe de'. Aga perbedaanna? Makkedai koro penjelasanna, siapa laki-laki yang mandi junub, tidak menyelesaikan wudunya, maka dia tidak akan kena lemah syahwat. Nah, uku itu pabburana. Jadi itu aronewe untuk tidak kena lemah syahwat, mandi junubnya, wudunya tidak diselesaikan pada saat wudu pertama. Pura piccemme matu, na langsung nabissai ajena. Jadi sisambung iya tu. Nah, itu untuk laki-laki. Tapi untuk perempuan diselesaikan.